kumisenda kuye mwini. Leza alishilo kwa tuliyokonga mafunde yakwe noku ipala mkakuliyena. Kabili leza alishila tulayo kwa tinkabula nokusam kumisenda. Twila mufyachalo noku ipunya kutinto chakwa leza. La pile ni kuliyena noku ibwasha kuli Yesu. Bantu Yesu eka pususha wesu. Fumeni mufyachalo, fumeni mubufi, fumeni mukwiba. Kabili fumeni na mulwambo. Lesa tafwa efyo. Lesa ali temwa abana banono bakuti bali kwa tefunde. Kabili balabombea na lesa, balakonga nefe abafyasho balebeba. Nokonka amafunde yonsa akwalesa. Konkenya amafunde akwalesa nokumupalamina. Nokumukonga nokumufyachalo. Kabili lesa tapangilo obufi. Lesa aitumbile kuma mutata chao. Kabili aishe na mkutufuila. Kutenga sende membu shesu shonse. Kabili fuantu bakwalesa tulafilo konga amafunde yakwe. Tuwaitemo kutobesa bata. Nokulta ifyalu bana mushta akwalesa. Lesa Yesu alishila tulayo kwa watinkabwela. Chetekele ni muli Yesu nokonga amafunde yakwe. Nokonga amafunde yakwe. Kabili noku ipala mkakuliyena. Muifuna kutinso chakwalesa muikonga mufyachalo. Kabili naana kubana banono mwe bana banono mule ufira afyashi beno fubalemyewa nokonge abafyashi beno balemyewa tekananga bakutuma namwe bafyashi mwilate mulwambo ubufi nokwiba mwilaya mufyachalo nokuya mukutefyalo bana mwisonde leza tafwa efyo. Kabili mukesa shaya kumufumbo wa kumulu. Lesa aitwebelo kuba tinkabwela. Ipeka insheni nokumupepa Yesu. Nokumupala. Nokumupepa. Kabili lesa eka pususha wesu. Mabana kwa lesa. Lesa engapala ya mashiwi. Amen.